Ay. La botella suya también se deformó. Ay, mi pobre botellita. Mierda. Uy, está pegando el palo, está pegando el palo. ¿Ah? Pégale patadas al palo para que lo vean. Oh. ¿A cuál palo? Ah, ese palo. Uy, este fuego me está quemando. Está igual, ahorita baja, cuando ya se cae la espuma abajo. Va a pegarme a la botella, a ver si la pego. Encandile a la botella eso, a la de coco. No le pega el tronco. Y ahora sí, jala esto. Y ahorita para.